Dami di batana sumurung sian salun naroha, ima mangaramoti hati-hati lu pikiran nade, di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Tabe jala horas manita salutna, shalom, salam sehat. Damang dainang kuria nahina holongan, tatangingon mahatani debata, asara marsiajar kita, ima janita minggu tanggal 10 Mei 2025. Tersurat di buku Ezekiel bidu 34 ayat 10 Sahroni ayat 10 ujahama dihita saluhna. Ay songonodo hatani Tuhan Jehovah. Idama ahu apala au sadiri uso-uso sogut di biru-biruku jala luluaku nasida. Songon pangalulu ini parmahan di kumuanna di hari uju di tonga-tonga ni biru-biruna aka nama pari ibana. Suang songonia mengalului biru-biru kusubut. Jala paluau nasida sia salut inganan parserahan nasida. Uju di hari opun dot haholomon maripot-ipot. Jala au manogio nasida luar sian aka bangso dohot pamuhon nasida sian aka luar. Asa huboan nasida mulak utaro nasidai. Laos au marmangan nasida di atas ni akadulu Israel. Di bagasan akarura do di bagasan saluhut parmianan ni tanoon. Di japalan apala nalomak au marmangan nasida. Jala di atas dulu akanatipo di Israel parudaman nasida. Bisima mangulun nasida di parudaman nadenggan. Jala japalan apala nalomak japalanna di atas ni akadulu di Israel. Au sendiri mamarmahan biru-biruku jala au paulun nasida ninna Tuhan Jehovah. Lulu aku mana magoi jala mulak buanokku natar depari. Jala litakku do nama bugangi. Jala parbubuakku do namar sahiti. Alai anggo namok-moki do nabugui siap ponok do. Au sadiri tae marmahatsa maritehite uhu. Kuria nahina holongan. Adong sarito namaripola sono. Adong masahalak remaja bawa. Najugulan badal. Jala olu ibana mangalo omakna. Bisa datiki marsoal memana do omaknaon. Jala marhata na oras ibana di palea-lea ibana omaknaon. HP omaknaon dunga mabali. Jala ibana anak sasada. Lapatanna kolak kalanya dua do na tinggal di bagasi. Ala jukni rohani omaknaon. Ala dunga mangaleai anaknya itu ibana. Gabi didok omaknai ma. Didok tumangom malawo sa Jehovah. Tinggal maaw di son ninna. Saya diri pudo gabi muba ibana. HP daw. Mangalo ibana tumaknaon. Yerus ibana. Oke. Lao piao sa Jehovah. Alai unang lulu yaudah manak tugiaw lao. Ninna mana. Jalan betul-betul lebana lao itinggal di mana omak nai Jehovah. Mardala memana kurus sesada huta tuhuta na asing. Terus mah lam do macedau ibana mardalan manarikon hutan naik dung dau ibana mardalan lo jama ibana mauwas na ibana jala male tabba malena di ida ibana ma adong sada warung nasi dungi ida da ibana makatong na bah di ingo ma dang adong hepeng. Jadi saya jong memana di joloni warung nasi ini. Naing do ibana manuhor idahan si pangat sudungon alai dangadong hepeng. Alani pitor dia tu si parlakoido di ida dia rahom ma ibana asa masuk tu bagasan. Naing ma ko bere ninna. Dia lu si bana. Olo tulang malehia na jala bauas. Alai dangadong hepeng tulang ninna. Roa parlakoi ahudul marisi. Asa hubasi pangan lu silmomu. Dak pola mangkara. Pitor mangan minum do ibana.
Alai dinamanganon jarana minumon ibana hukma mana tarilu-ilu. Doang do perlaku memere. Dusai mangan isukum ma ibana. Puasa kami sobere ay namangua do di patorang ibana ma. Dah doa tulang. Na terharu doau dihabur jomit lang. Odo pehita masih tadaan. Alai bileu tulang doau mangan. HP dak pola mangkara. HP nasubut tulang. Pokoknya mana satokin. Mak lam ipabubut tak setahun. Derek inna. Nasubut di pala omak kudu au sejamu. HP yaho tulang. Ipita kajupang dunga soni ujung dua ulinna. Pitor hatok doya tu si parlakoi. Masa tu remaja bawai. Gabenin nama. Tahe. Hola sapiring do huleu tuho si panganon. Dunga merasa terharu. HP iya omakmu ganupari mangalopa si panganon. Tupa sia namet metto parjolo doho disulangi mangan. Baru pe asa mangan omakmi. Sebetulnya omakmu doho mandok mauliati dak duau. Jadi saunari mulak maneho pasti do tarpaima omakmu tuho. Molo hatana songoni alayang gorohana dan songoni. Gabini imut akamang do inang. Hata mate alai roha mangun. Mambegei sadar ma ibana ninda ma di bakasarwana. Batu tu omaki macengolong do rohana tu au. Dunga di pabudang-budang au. Jala di pauli do hamulu aku. Au do apena sohasea. Sai walo jala huliai omaki ninda. Pito hato memana permisi jala melujung ma ibana mulak jabuna. Dungbotari saat memana ijuruni bagasno toho matutu di ida ibana ma dunga musi saun omak nai dak sonang rohana saleleng dak mudak depi anak nai jaranya paju pangina sida ido omak nai mati ibana ago anaki dunga mulak ko sayupai madoho asara mangak kita dunga hulok panatabo obartu hilang yuk ni roham ninda ubegi hatanya nai di hauli bana mau makne jala kumatangis may mana mangido maa kamang begina manang bohape pangalaho ni anak ne alai sai tarpai mado omak nai dihambula ai anak nai do napi nagudang nadoi anak nadoi dileho mangan dileho minum dijaga denggan unak sanga marsahi pitur diubati do nampe ditutun lomona lau sia jamu alai dipaima do hamulakna gariada tahe moloso mulak pasti do luluan neo makne do ibana manang kudia asa unang mago jala lupa jupang senasida dibuat do mulak jala dibauli do akan adenggan tu anak nai kamang do binang buasa somoni ima hubungan batin nasoboi tarsesa sian rohani omak nai urian na hinaholo lobi sian hubungan batin nasomonido badan ni debata nabi nahenna tu bangsa Israel Jehovah do debata nasida jala Israel do bangsona sipata mangalo do bangsonai sipata badau jala barani puluk do manipil dah untuk nasida di debata do bangsonai alai uhuman sohotia ubal gado asnya rohana sian rimas nai sian uhuman nai uhuman asa di bawah nasinya do na marsala uhuman asa marhamu bawah di rohal nasida na lain nangpe di uhum tarpai maru di bata dihamu bawah di roha di bangsoi tarpai maru di bata dihamu muda di bangsoi tudala nak ikos tudala di bata jalan murah tarpaima gariada tahe di parrohau di batado bangsonai nampe di uhum di habuangan Tuhan selalu memonitoring umatnya dimanapun berada ditongos di batado parmahan namarmahani bangsonai jalan molodang kikos parmahani marmahani bangsona maka Tuhan turun tangan langsung
Di batas diri do naturun tangan marmahan bangsoi. Ai biru-biru na do nasida. Di patupa de batado akan hauli do akan adenggan tu nasida. Asasada do tujuanna ima ikomula do nasida buanonna tutano na binarade ni de bata tano habaran ni susu do situa ni loba ikondisio nasida. Songon dia ulau ni parmangan songonido di bahit de bata tu bangso na pinilit nai. Dihaolongi parmahan do akabiru-biruna akan amago didudui akan terdepar dibuan mula dan diloas marmara dijaga doi sian akka pangago moladong na mabugang dililitu do bugang nai moladong na marsai di parbogoi jana di pamalu dungi disarihon do narikot di biru-birui dibuan tujak palan akan aloma jana ditugu tu batang aik hasonangan batang aik hamuluan songonima di bahit de bata marmudu-muduhon bangsonai songo parmahan tu biru-biruna dan nama dok moriban de bata songoni gabe marneang ni roha ma bangsonai ai tong do di dulu de bata nasida molo marsala nasida ai tong do dia si de bata nasida dan songoni molo di patupa de bata ke songoni namar ningot padan asing rohana doi tong do di bahit de bata hasit tongani di patupa do hasit tongan akan asala kona undo kona picang gariada tarbuang di habuangan nasida akan losok di paingon jala akan lembus di picang asa marhamu baum niroha bangsoi asa lam dihila nasida pabahinan di bata marmahan nasida mardongan holong niroha naso tarasani huria biru-biru ni Tuhan hita do naridok ni turpu zemetao hita do biru-biru na jala di batado parmahan di ngoluta dunga takas taboto songon dia pabai ni di bata tu ngoluta alani asa tahatidak komma di bagasan rohana hidul tadokma Jahoba si parmahanau moridok Jahoba si parmahanau panindang yoni gabe inspirasi doi do motivasi dia kena Persia di zaman sonari dia la Kristen di zaman sonari laho maka Persia ide bata asa unang behoran nama kirim asa di parmahan di bata ita asa dia di bata kita alai dunga do kita makilala parmahanion ni debata di nguluta lapatanna asadang behoran nama kiri pita alai dunga makilala asa pakilalaan na saunima membuat kita menunggu kita tu kondisi ngulu nasiko dak tagamon be kurangan di manangah kita ala di patongon debatado ita tu japala na lomak jalan tugu ita tu ai hamuluani ima nado hubungan tu kebutuhan jasmani nang partodiot tama lamima haru kebutuhan jasmani sariu debata lama nariko di partodiota di pasabab debata do rohata ditugu tu dalam hati orang jala di parade si pangan do silumon nasusuk ima dengan basa do asirohan debata di ngolutan nama sada-sada damar namoto asing rohanai lahu mengasihi kita atau tadokma Jahoba do si parmana sikok jala susuk do ngolu pardagingon do ngolu partodiokku ala Jahoba do si parmahan ngolu Jahoba do si parmahan nau biru-biru na doa odo identitas ni hala Kristen ima biru-biru na pinarmahan ni Yesus Kristus dalam kamando inang sifat ni biru-biru ima marpanguluyon rohana marpanguluyon ketaatan doa kasatiao asa sifat panguluyon songonima sitirota doa silaonota dia depan parmahan boloni molotadok Jahoba do si parmahanau
berarti au biru-biruna. Molo hita do biru-biruna kaila laita biru-biru de bata ikon uduk do hita. Jala iko satia hita mangihuton ibana. Songon hubungan batin ni salah ina nak itu anak na remajai nang pe jugul nang pe mangaliai alai tarpai mado omak nai dihambulaknya nai songoni do debata hubungan batin di bahan debata tu hita tarpai mado debata dihambulak tahu tarpai mado debata dihambugaoni rohata jala herbang do tanganna lahu mancako kita di patulus songo parmatu biru-biruna asalam tahilalado lasmi rohado olopolok di mulut tau marolopolok tu di batama sadok gulmi ni ngolutta ai sapiado ibana makka holongi kita marsada-sada dunga di pasikop holong nai martihike Yesus Kristus parmahan naringgani atau taleho madirita di parmahan Yesus sakia mahita mangihutton Yesus ai guanon na do hita tubagas ni bata amin martangan meta mauliatin mali di bata di hatan na badiai na manogu hami tusada pos ni roha ai hodo na marmahan nurnami biru-birundo hami atau marpangoloyo mahami jala satia mahami mangutoko sarihom manariko di hami upuji hai maho di bagasan Yesus Kristus. Amin.